Kua rongo katoa tātou I tēnā me tēnā kōrero mō Maui me te rā I te moana nui ākiwa. Engari, hea te tuki-tukinga I wainga I ngā atua nei. Ka hiarau tau te rā e iri mai ana ki te rangi ki te whakamahana I te ao ki ora ai ngā mea katoa. Nā wai rā, ka hoha ia ki te tonotono hia ona. I te nohonga tuatahi mai o te tangata ki te whenua, I tino tere te rere o te rā I te rangi. I tana kahariri kia tāne mo te papaki I āia, I te whakairinga tuatahi mai ona ki te rangi. I te whakatakariri o te rā, ka poto te awatea. Ka poto hoki te wā ki te tangata ki te mahi I āna mahi o ia rā. Ka whakatakariri a Maui I tēnei. Ka whakarite ia ki te whakaroake I te rerenga o te rā, ki āta haere I te rangi. Ka whiria he taura hei here I te rā, ka rite ngā mea katoa, ka haere a Maui me ana tuākana ki te wāhi e ara ake ai te rā. I te taenga atu, ka hangaia he pātū hei huna I a rātau katatari. I te whitinga o te rā, ka makai e ngā tāne nei a rātau kaha, ka hopungia te rā. Ko te kaha o ētahi, I mau ki te upu. O te kaha o ētahi, ki ngā hihi o te rā. Ka mau te rā, ka whakatika a Maui, haere atu ana me tana rākau, ka patua te rā kia tau tuku rawa. Ka ore tukua kia ki taurangi rawa, ka ātarere ia I te rangi. Te rā ki tāna iki I taurangi ai, e ata haere ana I runga, mai te whitinga ki te tōnga.